Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja ar uggwá házir ói giyé, házir aijja bái Palestinor ba statement Hamas torfóttu ziyán onora dekór yián hoiyum. Yar baade Lebanonor hamla goijjé de, inor babote kessú hoiyum. Yar baade bái Iranor babote ziyán asé inor hoi felaiyum. Ziyán hóbor baade, yar baade bekkín Iranor. Toi házir Hamas torfóttu statement bair goijjé de óilde. Toi Hamas torfóttu hoóde mane Zionist ine, toi mane Yahudi ókkol mane ine ducmon ine lagatar hamla ókkol gorát asé. Ceasefire agreement gorí baade yó gór duar ókkol banga, Gazar maze einla gór ókkolore banga, einla hamla gora, einla gorát asé. Toi giyé de din ibár maze yó Hamas torfóttu statement hoóde giyé de zibá din, zedin mane statement bair goróde thaimor maze yó hoóde mane Hamas torfóttu hoóde einla duizon foijjonto hoicca manúic mane mari félaiye Israele hamla gorí gorí, en hoiyóre hoiyé bái. Toi bái Israele lagatar hamla ókkol gorát asé, mane Hamas torfóttu no abar, mane añára to fura duniyai dekér Israele hamla goré de yián. Yar baade bái Hamas torfóttu statement jari goijjé, er bútore hár ekkán jinis ore mention goijjé. Mane hamla ókkol gorér, gór duar ókkol bánger, malfottor ókkol mane zin giya gorá fore ingol to no der. Toi ehón second phase cúru ói giyé goi. Second phase cúru ói zai baade ceasefire babote Hamase zin gorá fore Hamasottún, ín bekkún Hamase furusaf goijjé. Yar baade bái Israelottú zin furusaf gorá foitto, ín Israele ekkán odda furusaf no goré bái, ekkán odda no goré. Hána zedin goilto diya foitto edin goilto no de. Hamla no goríbar hotá asé, kintu hamla aijjó foijjonto gorát asé, zene zene aijjó foijjonto manúic ókkol morer. Toi Hamas torfóttu bekkún dahái diyé keén keén gorí de Israele ceasefire agreement gorí baade yó ar zibá yellow line goijjíl de asé, Gaza, mane Hamase dur foijjonto, Hamas táibo dur foijjonto Israel IDF táibo. Toi zibá yellow line uggwá buwá goráiye de, tóra mane kessú thaim olla buli yóre, íba Israel théli yóre aró bútor mikká loi zargán hoiyé de. Toi onora só Israel torfóttun Lebanonor uore hamla goijjé, target gorí hamla gorónor zoriya manúic ókkol mara giyé ar gáil óiye. Toi bái Israel lagatar Lebanonor maze hamla ókkol gorér, ceasefire gorí baade yó bái 2000 endilla 27 bar ttu aró uore foijjonto Israele ceasefire gorí baade hamla Lebanon gorí félaiye bái. Aijjó gorát asé. Kintu bái Hezbollah group zibá asé, íba ceasefire goijjé de yián lla buli honó juab no der, kintu aijjó foijjonto Israele hamla gorát asé. Toi bái Israele ceasefire agreement gorí baade Lebanonor maze yó hamla aijjó gorát asé, Hezbollah group loi ceasefire gorí baade, toi Hamas loi ceasefire gorí baade aijjó foijjonto Gazat lagatar hamla ókkol gorát asé. Israele ceasefire hoó de ibáre bilkul no mane, sirif goré de. Toi bái onora Iranor babote zin hóbor asé, beci zoruri hóbor, alok alok hóbor. Toi inora onora cúndor explain goijjum, onora foila cúruttu report fúnile hotornak report só. Toi bái hás gorí Amerikar zin Delta Force asé, Delta Force óile zibá Venezuelar president ore, buijjó né bái, ki goijjé? Góli ore loi aiccé Delta Force, beci hotornak force, e group ibá Delta. Toi bái ibá, e group ibá yó Iranor hélaf bái Azerbaijanor maze ainné en hoddé endilla fúna zar bái. Kessú reportor maze aiyér endilla en hoddé fúna zar bái. Mane kessú reportor maze mane Delta Force zibá group asé, ibá ehón Azerbaijanor maze aigiyé goi en hoddé sar bái, Iranor hélaf. Iranor hélaf Delta Force, ze Delta Force e Venezuelar president Madurore ki goijjé bái, arrest goijjé, decor uore endilla hamla gorí gura itar de góror bútore góli zai loi aiccé goi. E Delta Force ibáre bái Azerbaijanor maze Iranor hélaf anonor moksud óilde mane ki? Óite fare Iranor uore dhoóñr hamla óit fare bái. Toi bái inor babote Iranor torfóttu ze hotágin hoiyé bái, inor babote hoiyum. Yar baade Iranor atefacor dec ókkolor babote ki hóbor, Israele ki hoór, inor babote hoiyum. Toi bái Amerikar Delta Force in zetór maze Azerbaijanor maze aigiyé goi, etún óite fare foóñiccé goi, zen onora video sódde thaimot. Toi bái kintu zen óileyó Azerbaijan zibá asé, president onora só tutar mukór dhoil mukola uggwá Azerbaijanor president asé, itiya, ite beci bái, ite óile Dubair dhoil. Mane Israel de Amerikar loi gom Iranor bilkul hélaf bái. Toi bái zen itar torfóttu hoiyé de Iranor dhor asé, Irane tu hámaka hamla goribo hoiyé. Tolla buli bái itar torfóttu hoiyé de Amerikare añárar decor honó zagare, honó air space ore estemal goitto no dim Iranor hamla goribálla buli Amerikare. En hoiyé hoiyé bái. Toi bái Amerikar Delta Force ehón to Azerbaijanor maze lamer. Yián ken óibo? Hondilla soó, untu Delta Force, Amerikar Delta Force lamer de Azerbaijanot. Ei Azerbaijan hoódde Amerikalla añár decor honókkan, mane, air giya space estemal óito no dim, honókkan zagare estemal óito no dim, Iranor hélaf hamla goribálla buli Amerikar. En hoiyóre hoór bái. Toi bái buzi faro nai, tolla onora hoói de, side ot Iranor dec ókkol zin asé, zine hoó, en hoiya, Iranor hamla óito óibolla buli añára zagare estemal goitto no dim, en hoó bái, añáttu dec inor bilkul biccác no rake. Kiyólla hoilé in óilde pro Israel de pro Amerika. In óilde Amerika de Israelor hotá loi nase de dec. Kintu bái Iran loi ettú basibálla buli óre, in ki gorédde hoódde. Tó bái, onora arekkán report sailé onora aró cúndor gorí buzí faribá, ei Arob dec ókkol iíne Iranor sáñt no dibó de yián bái. Onora só report ziyán aiccé yiánor mazé Israelor media ókkole dawa gorédde, keén hoi dawa goré, en hoilé bái onora só reportor mazé. Mani Arob, sairgán Arob dec, ér bútore tinnán dec Gulf elakar, mani eriyar dec, Gulf country hoilé bái, óde Iran loi basé ai. Mani alok gorí nam diyé diri, Gulf hoiyóre, kintu ére group óibo uggúa. Éilla dec báiyain, ére tinnán éilla dec, ar mani bekkúne milai sairgán Arob dec báiyain, éilla Israelore, mani Amerika Israelore aijjó foijjonto intelligence share gorér bóli báiyain. Sairgán dec, Iranor uore hámla goríbolla bóli sairgán Arob dece báiyain intelligence share gorér de. Aijjó foijjonto Iranor uore hámla goríbolla bóli báiyain. Hoán dec, Arob dec sairgán. Tó báiyain, Arob dec íne zodi en hoó, Israel Amerikare Iranor uore hámla goríbolla bóli añárar air space ore, añárar land ore, zobin ore, añárar mani honókkán zagare estemal goittó no dim en hoó de Arob dec báiyain ek muke hoór, ar ek dháke tuáñra aijjó foijjonto Israelor media ókkol dawa gorér de, aijjó foijjonto intelligence share gorér báiyain, Iranor target mani intelligence share gorér fúañti fúañti Iranore sairgán Arob dece báiyain. Toi onora báfo sai, ei Arob decore keéngorí biccác zaibo Iranor uore hámla goríbolla bóli Israel Amerikare sáñt no dibó de yián keéngorí biccác zaitam onora uggúa báfo na. Israel media dawa gorér báiyain direct. Tó báiyain, moóntu 24 góntar bútore, mani 24 góntar mazé Amerika loi Iran loi furafuri toiyari gorér, mani zong no gorí óre hotá hoiyóre ki goríbolla bóli, mani furai felaibálla bóli, mesal ottóre Amerikar hotá óilde mani nuclear program ore hótom gorá, tó ballistic missile ziín asé production ore hótom gorá, ar ziín Iranor mazé group ókkol asé, íinore ki gorá, mani íinore, íilla siri fela, tal ókkol siri fela, ally group ókkol, íilla hoiyóre hoór báiyain. Tó kintu arekkán report sóiyi báiyain, yián ammá Donald Trump or nizor gal hoiyé de, mani beci hátiyar ókkol Iranor side ottu añára loi zaiyí. Íilla ze honó time ot añára Iranor uore hámla gorí fari, zorurot forer de óile, Iranor hotá no maner de óile. Toi añára mani Iranor mon, Amerikar torfóttu hoó de aijjó foijjonto Amerikaye hotá hoibolla sar, Iranor uore hámla goríbolla no sar báiyain. Kiyólla hoilé báiyain, Iran honó komzur no de yián Amerikaye hoi fare. Amerikattún fusú luksan óibo de yián Amerikaye hoi fare, tóile Amerikaye hámla goríbolla bilkul no sar asóle. Toi báiyain, tóile hotá hoibolla toi Donald Trump ottu hoó de mani, toi añára hotá hoiyum de bútore sobse mani first hotá óibo de nuclear no bana. Mani Amerikaye, sorry, Irane nuclear bilkul banai no faribo de yián óilde añárar first plan. En hoiyóre báiyain, ílla Donald Trump or torfóttu hoiyé. Toi báiyain, Iranor foreign minister Turkit zaiyóre ze boyan ín diyé, ínor babote hoiyum. Ar ílla China torfóttu modot ókkol gorér, ki ki modot gorér, ínor babote hoiyum báiyain. Házir Iranor commander or torfóttu dhomki diyé de, yián hoiyum, ínor babote hoiyum ekkán gorí. Toi házir onora só, Iranor ze foreign minister báiyain, ílla Turkir mazé giyé báiyain, íba ekkán sobse dhoóñr hotá ki hoó báiyain, direct Turkir president Erdogan zibá asé, íba mane direct foreign minister loi dóre, onora só. Yar agottú zibá asé bóle Turkir foreign minister, óibo óilde Iranor foreign minister, uore jhandar mane boator mazé boi táke óilde Erdogan, Turkir president. Ei dunó foreign minister, Turkir edde Iranor. Toi bái, Turkir mazé boití aiyóre báiyain Iranor zibá ki asé, foreign minister asé, íbar torfóttu ki hoi fare báiyain, direct report asé. Íbar torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, mani Amerikar loi añára yar age hotá hoiyí, Amerikare añárattú biccác no lage. Amerikare añárattú biccác no lage kiyólla hoilé, Amerikaye yar ageyó añárare dúka diyé, hotá hoidde time or mazé hámla goijjé. Hotá foila yó disturb goijjé de Amerikaye. Ei Amerikaye abar hotá hoibolla saá de óile añárattú bilkul biccác no lage hoiyé báiyain. Turkir mazé tíyaiyóre zibá ki asé, Iranor foreign minister asé, íbar torfóttu endilla hoiyé, íbar torfóttu hoó de Amerikaye zodi añárar security r guarantee de de óile, ílla guarantee de de óile añárar uore honó ekkán hámla no goríbo, hotá hoidde time or mazé bilkul honó ekkán hámla no goríbo, cúndor gorí hotá hoibo de óile, dhomki no dibo de óile, dhomki no diyóre izzotor sáte hotá hoó de óile, añára respect gorí hotá hoó de óile, toi añára hotá hoibolla razi así, noóile añára hotá hoibolla razi nái. Hotá añára loi cúndor gorí hoó foribó, en hoiyóre báiyain, dhomki no diyóre hoó foribó. Kiyólla Donald Trump e sairó to hátiyar anile aní baade dhomki de dua. Hotá hoilé hoó, noóile hámla goijjum, en hoiyóre dhomki ziín der ín añára bilkul no diyó. Toi añára ki no goijjum, dhomki bilkul no diyum, kiyólla hoilé Irane toiyari gorér, onora hoiyum. Toi etolla bóli en hoiyóre, íbar torfóttu aró hoiyé de, zibá ballistic missile Iranore no banaibálla bóli hoór, ballistic missile ore hotá dór hoiyum añára. Mani ballistic missile hoó de re, ínor mani, ínor babote Amerika matibálla de laik nái. Mani ballistic missile or babote Amerika no de matise hoó de. Ballistic missile añára banaité mone banai no, ze mone hén goijjum añára. Ballistic missile or babote hotá dór hoiyum Amerika loi. En hoiyóre báiyain Iranor ze foreign minister asé, íbar torfóttu hoiyé. Toi hás gorí Iranor zibá spokesperson asé military, íbar torfóttu hótornak boyan diyé báiyain. Zodi se Donald Trump mane báfe de óile, Éte Iranor uore hámla goríbou. Hámla gorí baade 2 gónta baade operation solaibóu Iranor uore. Abar 2 gónta baade Amerikaye añára zitté fari ze elan gorí di félaibóu. Irane endilla gorí báfe dóile, mane Amerikaye endilla báfe dóile, Donald Trump endilla báfe dóile, hámla gorí baade 2 gónta baade añára zitté fari ze elan gorí di félaibóu, endilla báfe dóile, endilla bilkúl bekar báfa. Kiyólla hoilé Donald Trumpor hóf edde kedde Donald Trump endilla, ei jong ibá hótornak jong solibóu, beci baáre jong ibá solibóu, endilla Iranor uore hámla goré dóile, endilla alok alok elaka zaiyóre jong solibóu, ar endilla Israel edde ar endilla Amerikar base ókkol ze zeçé zagat ze zagat asé. Eçe eçe yó hámla goijjum en hoiyóre báiyain Iranor military spokesperson zibá asé íbar torfóttu hoiyé báiyain. Hoçé Israelor uore yó hámla goijjum, Amerikar base ókkol zeçé zeçé asé, eçe eçe yó hámla goijjum elakar mazé. Hár elaka elaka agagura jong ói zaibói. Te 2 góntar bútore jong hótom noóibou. Endilla báfe dóile Amerikaye, yián óile Amerikaye búl báfer. Endilla nosolibóu, beci lamba time foijjonto solibóu, jong dhoóñr óibou. Engori báiyain Iranor spokesperson zibá asé military, íbar torfóttu hoiyé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, endilla Iranor báiyain modot gorér báiyain hát goríyore Cainar torfóttu báiyain. Kiyólla hoilé Amerikar base ókkol ziín asé báiyain, ín ammá hondilla hátiyar ókkol aner, keén keén hátiyar ókkol aner, hon hon elaka, base ammá beca beca hátiyar ókkol aner, endilla endilla ziín modot ókkol mani satellite loi uottú Caina satellite ziín asé báiyain, ín loi Cainaye alok alok base ottú alok alok sóbi ókkol loi bái Cainare mani Iranore modot gorér báiyain, Iranore der. Mani folona base ammá endilla, folona base or endilla, folona base ammá endilla lorasora. Hár mani base or zankari ókkol mani Iranore endilla Cainar torfóttu modot gorér. Tobe Raciar torfóttu endilla hátiyar ókkol endilla Iranore diyé de asé ei hálot inor mazé. Étolla tó Amerikaye hámla goitté dhorar. Racia Caina fúañti asé Iranor báiyain. Étolla tó Amerikaye hámla goitté dhorar. Buijjó niya? Zeén óuk, kintu báiyain, endilla tará yó fusúr modot goríbolla kucíc gorér, modot gorér de endilla dahá za, ze honó boitta gorí kucíc gorér. Yá bade báiyain hás gorí endilla musolman decor bútore ziyán ki asé yá, endilla bout dilor sáte tíyai de yián óilde Turki. Tobe ar ziín dec ókkol asé, Arob dec ókkol hoór, ítara óilde mukór uottú hoódde, ítara bútore bútore Amerika Israelor sáñt der, onoráre aññí tó riport yar cúruttu buzái félaiyi. Tó aijjar hóbor óilde dur. Tobe en hóbor aró asíl, añáttu gat asóle bála no lager, báiyain, aijja banaibólla dil asé no asíl, tó beca beci seriously hóbor ókkol, zoruri hóbor hísabe onoráre hoiyí. Tó aijja hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video gán share goríba fottíek báiye. Ar channel subscribe goríba, bec comment, comment hoiba. Assalamu alaikum.